Allah markas, al markas, al markas, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Masjid al markas, guys. La ilaha illallah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, al markas. Al markas. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Azan. Akibatnya angin deras yang menimpa al markas ini, TK al markas lagi runtuh, guys. Inilah yang membuat suara besar ini kembali tadi. Subhanallah. Terus lagi kumpul, guys. Subhanallah, melihat ini al markas rusak juga ini. Ini gedungnya ini rusak ini. La ilaha illallah. Setelah kita dengar tadi hujan, ini akibatnya semua ini. Kesini bos, kesini. Gedung al markas ini rusak. Gedung al markas rusak ya. Ini gedung al markas rusak, guys. Jadi mohon himbau kepada seluruh warga Makassar agar kira-kiranya hati-hati.